أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Inshallah, aujourd'hui, nou pou get enn hadith de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Enn hadith ki raporte par Abu Huraira radiyallahu anhu dan Sahih Muslim. E sa hadith la pe donn nou enn apersi, pe donn nou enn fason kouma nou get, nou kapav dir planning, kouma nou get psikolozi enn dimoun, nou kapav get crisis management, enn dimoun kouma li bizin react kan li'nn rant dan enn zafer e sa zafer la, li pa vinn kouma li ti pe rode. Donk, nou get sa hadith de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki koumans, المؤمن القوي. المؤمن القوي. Sa mu'min ki for. المؤمن القوي خير وأحب إلى الله. Sa mu'min ki for la, li meyer e li pli ser a Allah subhanahu wa ta'ala, من المؤمن الضعيف, ki sa mu'min ki feb la. La ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki anvi fer nou kone pa enn mu'min ki for, pa selwi ki fer bodybuilding toulezour, pa selwi ki manz pli boukou briani, non. المؤمن القوي, selwi ki so iman pli for, selwi ki nouri so iman, selwi ki fer de sort ki so iman res touzour ot. المؤمن القوي. Sa mu'min ki for, sa mu'min ki solid la, خير, li meyer. وأحب إلى الله. Sa se linportan ki nou bizin gete ladan. Li pli ser a Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan li ki sa mu'min ki feb. من المؤمن الضعيف. وفي كل خير. Me selman dan toulede ena lebien. Ki sa mu'min ki for la, ki sa mu'min ki feb la, dan toulede ena dibien. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam mintnan donn nou sa fason de vwar la, sa fason ki nou bizin react. احرص على ما ينفعك. Fer zefor. Ena, kouma nou dir, lanvi pou gagn bann zafer ki pou fer nou benefit. Bann zafer ki pou benefit noumem. احرص على ما ينفعك واستعن بالله. Kan nou fini sa motivasion la, kan nou fini ena sa determinasion la, demann led Allah subhanahu wa ta'ala. Nou ena enn resolve, nou ena enn rezolision, nou fini met dan nou lespri ki nou anvi gagne, ki nou anvi nou gagne. Me ena led Allah subhanahu wa ta'ala. واستعن بالله ولا تعجز. E pa montre lapares, pa abandone, pa zet lekor. Sa se enn fason ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe fer nou konpran dan tou proze ki nou fer. Dan tou zafer ki nou bizin fer dan nou lavi, premie zafer, nou ena enn determinasion. Nou ena enn lanvi pou fer enn zafer ki pou nou gagn benefis. E la, kan nou dir benefis, selwi ki fer enn zafer pou li benefit so axira, li pou gagn li dan axira e li pou gagn li dan dounia. Alor ki selwi ki fer enn kiksoz zis pou so dounia, kapav li gagn kiksoz dan dounia, me dan axirat li pa pou gagn nanye. Donk, lafason de vwar, se ki nou rod enn kiksoz ki pou benefit nou dan dounia e prinsipalman dan axirat. Donk, ihris, ena enn lanvi, ena enn eagerness pou nou gagn kiksoz ki pou amenn nou benefis. Wasta'in billah, e ena led Allah subhanahu wa ta'ala, e nou bizin pa montre lapares. Mintnan, nou fini fer tou sa ki bizin fer. Nou ena sa lanvi la, nou demann led Allah subhanahu wa ta'ala, nou montre hard work. Nou fer kiksoz, nou deliver sa ki bizin deliver. Wa in asabaka shay'un. Rezilta ki nou ti pe atann, nou pa'nn gagne. Seki nou ti pe anvi gagne, nou pa'nn gagne. Wa in asabaka shay'un, ki nou bizin fer? Ki nou reaksion? Kouma nou bizin responn? Fala taqul. Pa dir, pa dir, law anni fa'altu kana kada wa kada. Si selman mo ti fer kiksoz otreman, si selman mo ti fer enn lot zafer, si selman mo ti donn enn zafer, si selman mo ti pas enn lot semin, pa dir sa, pa dir law, pa dir si. Kifer? Si nou dir si, si nou met si ladan, nou pe ouver seytan so semin. Fa in law taftahu amal ash-shaytan. Mintnan, nou dekrir, nou kas sa hadis la, bout par bout, nou get sa premie parti la, al-mu'minul qawi. Mu'min, enn mu'min ki for. Kouma enn dimoun pou kone si pa li parmi bann ki mu'min ki for, ouswa li parmi bann mu'min ki feb? Kouma dimoun la pou kone? Sa dimoun la, li bizin get so bann aksion. Ki so bann aksion li bon, ouswa so bann aksion move, li get enn kout ki bann aksion ki li fer. Si li fer bann aksion ki pe rapros li avek Allah subhanahu wa ta'ala, otomatikman so iman pe ogmante. Otomatikman li pou vinn parmi sa mu'min ki so iman la li for. Alor ki si li pe fer bann aksion ki move, li pe fer bann aksion ki pa bon, otomatikman ki pe arive, li pe vinn parmi enn mu'min ki so iman pe bese. Li pe vinn parmi enn mu'min ki so iman pe bese e otomatikman li pe sorti de sa kategori al-mu'minul qawi, li pe vinn al-mu'minud da'if, enn mu'min ki so iman li feb. Donk nou get noumem, nou get bann aksion ki nou fer. Nou get bann aksion ki nou fer, e kan Allah subhanahu wa ta'ala pe fer konparezon, li kapav pe konpar enn dimoun avek enn lot dimoun. Enn dimoun ki fer bann bon aksion, enn dimoun ki touzour rapros li avek Allah subhanahu wa ta'ala, li parmi enn mu'min ki so iman li for. E sa lot dimoun ki fer bann aksion ki pe elwagn li avek Allah subhanahu wa ta'ala, donk li pe tom dan lakategori sa mu'min ki so iman li feb. Donk, ena enn konparezon ant le de, enn mu'min ki for e enn mu'min ki feb. Ouswa konparezon la kapav vinn dan noumem. Li vinn dan noumem. Ena bann moman kot nou iman for. Kan ariv Ramadan, nou iman ogmante par limem. Nou fer tou bann aksion ki fer plezir a Allah subhanahu wa ta'ala. Nou res lwin avek bann aksion ki depler a Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, otomatikman, enn moman dan nou lavi, nou trouv nou iman pe ogmante. Donk, nou vinn parmi sa kategori ki so iman la li for. E ena bann lezot moman de nou lavi, nou trouv sa iman la pe bese. Nou trouv nou pena mem lanvi pou al fer swalat dan masjid. Nou trouv noumem pena lanvi pou fer sa bann bon aksion ki nou ti pe fer dan Ramadan la. Dan noumem sa aksion la, li pe montre ki sa iman ki nou ena dan nou la, sa iman la pe afebli. Donk nou pe sorti dan sa kategori la, nou pe vinn dan sa lot kategori la. Donk ena enn fason pou nou, nou aziste. Si nou parmi bann ki moumin ki nou trouv nou parmi moumin ki zot iman for, si nou trouv nou parmi bann dimoun ki fer bann aksion ki pe rapros avek Allah subhanahu wa ta'ala, nou fer de sort ki sa bann aksion la reste dan noumem. Nou kontign konsolid sa bann aksion la pou nou res dan sa kategori al-mu'minul qawi. Mintnan, si nou trouve ki sa moumin la, ki nou, dan noumem bann aksion la, li pe afebli nou iman, nou fer de sort ki sa bann aksion la, nou fer bann meyer aksion ki pou ogmant sa iman la, pou nou vinn dan sa kategori ki meyer la. Al-mu'minul qawi khayrun wa ahabbu ila Allah. Ki nou pe gagne la? Nou pe gagn plezir Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pe gagn ki Allah subhanahu wa ta'ala li kontan nou par bann aksion ki nou fer, par ranforsi nou iman, otomatikman lamour d'Allah subhanahu wa ta'ala pe ogmante pou nou. Wa fi kulli khayr. Ki sa moumin ki so iman for, ki sa moumin ki so iman trouv li pe bese la, dan toulede ena dibien ladan. La nou trouv lakonpasion de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Li kone parmi so bann konpagnon, li kone parmi bann ki pou swiv li, pou ena bann dimoun kot zot iman pou res touzour for, bann dimoun ki pou gard zot iman for, e li kone ki ena bann dimoun ki pa pou kapav tini sa nivo la. Zot pou ena bann iman ki pou bese, zot pou ena bann iman ki pou fliktie. Donk sa Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, pa abandone, pa perdi lespwar, kone ki ladan osi ena lebien. Kone ki sa dimoun ki so iman feb la, li kapav fer bann aksion ki ogmant sa iman la. Li kapav fer bann aksion ki pou fer so iman ogmante pou li vinn dan sa meyer kategori la. Donk la nou trouv la preferans d'Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala dan so prinsip, li ena preferans lor bann kitsoz, lor bann lezot kitsoz. Allah subhanahu wa ta'ala ena preferans lor enn lanwit konpare avek bann lezot lanwit. Allah subhanahu wa ta'ala ena preferans pou bann zour konpare avek lezot zour. E la nou trouve Allah subhanahu wa ta'ala ena preferans pou sa moumin ki so iman for konpare avek sa moumin ki so iman feb. Donk, ki bann lezot fason pou nou kone si pa nou iman for, ou ki bann fason ki nou kone nou iman pe bese? Ki bann lezot fason? Nou get Koran, bann frer, bann ser. Nou get Koran, boukou plas, plis ki 12 plas dan Koran, kot Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone bann karakteristik ki li kontan. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah subhanahu wa ta'ala, li kontan bann ki fer lebien. Wallahu yuhibbus sabirin. Allah subhanahu wa ta'ala, li kontan bann ki ena pasians. Wallahu yuhibbul muttaqin. Inna Allaha yuhibbul muttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala kontan bann dimoun ki ena taqwa. Sa se bann fason pou nou kone, met bann karakteristik ki Allah kontan. Met bann karakteristik dan nou ki Allah subhanahu wa ta'ala pou met so lamour lor nou. E nou res lwin avek bann lezot karakteristik Allah subhanahu wa ta'ala inn fer nou kone dan Koran. Inna Allaha la yuhibbu zalimin. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa kontan bann ki fer dominer. Allah subhanahu wa ta'ala pa kontan bann musrifin, bann ki depanse, bann ki ena depans egzazere. Wallahu la yuhibbul mu'tadin. Allah subhanahu wa ta'ala pa kontan bann ki transgres bann lalwa. Donk sa bann karakteristik ki nou bizin tire dan nou pou nou kapav fer Allah subhanahu wa ta'ala kontan nou. Ki rezon prinsipal la? Ki rezon prinsipal ki nou bizin ena, se ki Allah subhanahu wa ta'ala, li kouver nou avek so lamour. Rezon prinsipal ki nou bizin ena, se ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi bann ki li pli kontan. Sa se sa nou lobzektif la. Al-mu'minul qawi khayrun wa ahabbu ila Allahi minal mu'minid da'if. Mintnan, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam donn nou sa planning la. Li donn nou, kouma nou dir, sa fason ki nou bizin vwar lesoz dan lavi ki nou ena. Ihris, ihris. Fer zefor, montre lintere. Ena rezolision dan nou, ena determinasion dan nou pou gagn kiksoz ki nou pou benefit avek sa. Bann kiksoz ki pou aport nou bann benefis, bann kiksoz ki nou pou gagn profi avek sa. Montre lintere, montre ladeterminasion, montre larezolision ki nou anvi gagn sa. Kan nou fini ena sa lintansion la, deziem zafer, wasta'in billah. Pena nanye zafer ki nou kav gagne si Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn dekret sa pou nou. Pena nanye zafer ki nou kav gagne si Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn desid ki nou pou gagn sa. Wasta'in billah. Demann Allah subhanahu wa ta'ala so led, demann Allah subhanahu wa ta'ala so sipor. Se sa mem ki nou demande toulezour. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Plis ki 17 fwa nou demande par zour, se Allah subhanahu wa ta'ala mem ki nou adore, e se avek limem, Allah subhanahu wa ta'ala, ki nou rod ed. Donk, wasta'in billah, demann Allah subhanahu wa ta'ala so led dan tou kitsoz ki nou fer. Enn ti parantez ki nou ouver mintnan. Sa dimoun la pe rod enn kitsoz. Eski sa kitsoz la, se enn zafer ki bon, ouswa enn kitsoz ki zafer ki move? Nou'nn dir, ena lintere, ena determinasion pou gagn kitsoz ki fer nou profi. Eski sa kitsoz ki nou pe rode la, eski se enn zafer ki bon, ki halal, ouswa seki nou pe rode la, se enn zafer ki haram, ki pa bon? Ki zafer ki nou pe rode la? Pou kan nou get sa deziem kondision la, li atase avek sa premie la. Wasta'in billah, si nou pe rod led Allah subhanahu wa ta'ala, bizin enn kitsoz ki bon, bizin enn kitsoz ki halal. Pa sa dimoun la fer kitsoz ki haram. Li aste enn lotri, apre, wasta'in billah, li rod led Allah subhanahu wa ta'ala pou li gagn gro lo. Se pa sa. Se enn kitsoz ki pou aport li benefis, se enn kitsoz ki pou aport li profi dan dounia e dan axirat, e li demann Allah subhanahu wa ta'ala, li rod led avek Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, de kondision ki nou'nn trouve la. Ena enn lintansion sinser, enn lintansion ki bon, enn determinasion ki bon pou gagn kitsoz ki pou fer nou profi dan dounia e dan axirat. E deziem zafer, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala so led, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala so sipor pou nou gagn sa kitsoz ki pou amenn nou dibien, ki pou amenn nou profi. Wala ta'jaz. Nou'nn get rezolision, nou'nn get lintansion, nou'nn get determinasion. Se enn zafer ki dan noumem sa. Enn drive, kouma nou dir, enn zafer ki nou anvi gagne e nou met tou nou lafors, nou met tou nou, nou kapav dir tou sa ki nou ena dan nou, nou donn a 100 % pou nou gagn kitsoz ki nou pe rode. Donk, ena enn rezolision, ena led d'Allah subhanahu wa ta'ala, e trwaziem, ena fizik. Mantal, spiritiel, ena fizik. Enn dimoun pa kapav asize, li ena enn determinasion extra. Li ena enn gran determinasion, li rod Allah subhanahu wa ta'ala so led, me selman li pa fer nanye. Li pa fer okenn zefor, li asize, li panse ki Allah subhanahu wa ta'ala pou donn li sa. Sa pa enn moumin, sa pa enn krwayan, sa pa enn moumin ki so iman for. Li fer sa de kondision la, me selman trwaziem kondision li bliye, li asize. Wala ta'jaz. Pa montre lapares. Pares pa trouv dan vokabiler enn moumin. Pares pa trouv dan diksioner enn moumin. Enn moumin, se selwi ki toultan donn plis ki 100 %. Enn moumin, se selwi ki met tou seki ena dan li, li donn tou seki ena dan li, li fer tou sa ki bizin fer pou li gagn seki bon pou li. Kouma nou dir, there is no substitute for hard work. Pena substitute, pena alternatif pou hard work. Si nou panse pou gagn kiksoz, si nou ena lintansion pou gagn kiksoz, nou rod led d'Allah subhanahu wa ta'ala, met sa trwaziem kondision la, donn tou seki ena dan nou. Met tou lafors ki ena dan nou pou nou gagn seki profitab a nou. Wala ta'jaz, e lapares bizin pa trouv dan nou. Abandone bizin pa trouv dan nou. Kasiet lekor bizin pa dan enn moumin. Wala ta'jaz. Donk, mintnan, sa dimoun la, li'nn fer tou sa ki bizin fer dapre Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, planning ki'nn donn li. Li'nn donn tou seki ena dan li, li'nn montre so hard work, apre rod sipor led d'Allah subhanahu wa ta'ala, apre ki ena determinasion, wa in asabaka shay'un, me selman seki li ti pe rode, li pa'nn gagne. Donk, inshallah, dan deziem parti khoutba, nou get ki reaksion enn moumin ki, kan li pa gagn kiksoz ki li ti pe rode, e li pa gagn kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn donn li. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Donk, nou ti pe get sa hadis ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn donn nou enn kado, inn donn nou enn gran zafer ki nou met an pratik dan nou lavi. Enn hadis de Abu Huraira radiyallahu anhu, enn hadis ki trouv dan Sahih Muslim, e sa hadis la, bann savan inn apel li the strong believer, mu'min ki for, sa mu'min ki ena enn krwayans extrem dan Allah subhanahu wa ta'ala, so iman extra for. Donk, nou ti get sa trwa kondision la, nou ti get selwi ki ena enn determinasion, li ena enn lanvi, li ena enn lintere pou fer kiksoz ki pou aport li profi. Li ena kiksoz, li ena determinasion pou gagn kiksoz ki pou benefit limem. E deziem zafer, li'nn rod led Allah subhanahu wa ta'ala. Avan ki li'nn koumans sa travay la, li'nn rod led Allah subhanahu wa ta'ala. E trwaziem kondision, se ki li'nn donn tou seki ena dan li. Li'nn met tou hard work ki bizin, li'nn donn 100%, plis ki 100% de seki bizin mete. Donk sa dimoun la inn fer tou sa ki bizin fer. Li'nn fer tou seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn dir li fer. وإن أصابك شيء، وإن أصابك شيء, sa outcome, sa rezilta ki li ti pe rode la, li pa'nn gagne. Sa dimoun la, li ti panse, li'nn met tou seki ena dan li, li ena so determinasion, li'nn rod Allah subhanahu wa ta'ala so led, li'nn met tou so hard work pou fer enn biznes. Me selman sa biznes la inn flop. Li'nn fer tou dapre kad, li'nn fer tou dapre Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so fason ki'nn dir li fer. Li'nn fer tou seki bizin fer, sa garson la ki'nn aprann pou fer kiksoz de bien dan so lavi, me selman rezilta inn vini, li pa'nn pase. Mintnan, ki so reaksion par rapor a seki li'nn fer dan lepase? Ki so reaksion par tou seki li finn done e li pa'nn gagne? Ki so reaksion? وإن أصابك شيء. Si inn arive ki li pa'nn gagn seki li pe rode, si inn arive ki pa'nn dekrete pou li gagn seki li pe rode. وإن أصابك شيء. La nou pe get asabat. Nou konn sa mo musibat. Musibat, si nou get so definision, se enn zafer ki ariv zis nou. Musibat, kan enn dimoun dir inn gagn enn musibat, sa musibat la pa ti kapav tom lor personn apart li. Allah subhanahu wa ta'ala inn target li pou gagn sa. Asaba, setadir ki enn fles ki'nn atenn so obzektif, kot li ti bizin atenn, inn gagne. Asabat, se donk ti marke pou li ki li pa gagn sa kiksoz la. وإن أصابك شيء, mintnan ki li fer? Ki li fer? Eski li revinn dan lepase? Eski li reget enn kou bann aksion ki li'nn fer dan lepase? Eski li dir, si mo ti fer tel zafer, mo ti pou gagn li? Si mo ti pas par sa semin la, mo pa ti pou fer sa aksidan la. Si mo ti donn kiksoz, si mo ti donn sa bribe la, mo ti pou gagn kontra la. Eski sa dimoun la dir si, sa mu'min, al-mu'minul qawi, selwi ki so iman li for, eski ena si dan so vokabiler? Eski li dir si pou li kapav sanz lepase ki'nn fini arive? فلا تقل, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir nou, pa dir si, pa met si ladan. Pa met si ladan, si pa pou enn mu'min. Pa koumans rekoumans, repanse, reget enn kou ki nou'nn fer, ki nou ti kapav fer otreman. Allah subhanahu wa ta'ala inn dekrete pou nou pa gagne, donk nou kontign de lavan. Enn mu'min ena positive attitude. Kouma nou kapav dir sa hadis la, li donn nou enn leson de management. Li donn nou enn leson de psikolozi. Li donn nou enn leson de crisis management. Li donn nou enn leson de positive attitude. Dimoun pey par fortune pou al bann konferans ki zot panse zot pou gagn kiksoz. Alor ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan enn sinp hadis, dan kelke laliny, inn donn nou tou seki nou bizin ena dan nou. Tou zafer ki nou bizin fer dan nou, tou bann zafer ki nou bizin met an pratik pou nou gagn seki nou pe rode, e si zame nou pa'nn gagn li. وإن أصابك شيء, pa dir si. Pa met si. Pa dir si nou ti kapav fer lot kiksoz, si nou ti kapav fer enn kiksoz otreman, nou ti pou gagn li, parski Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn dekret sa pou nou, e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, قل قدر الله. Allah subhanahu wa ta'ala so qadar, Allah subhanahu wa ta'ala inn dekrete, Allah subhanahu wa ta'ala so desizion inn fer ki nou pa'nn gagn seki nou ti pe rode. قدر الله Wa ma sha'a fa'al. E Allah subhanahu wa ta'ala, li fer seki li anvi. Allah subhanahu wa ta'ala, li fer kouma li, li anvi, pa kouma nou, nou anvi. Allah subhanahu wa ta'ala, so fason deside, li lot de seki nou, nou deside. Donk sa se enn fason pou nou, si nou pa'nn gagn kiksoz la, nou pa viv dan lepase, nou pa rekoumans rememor seki nou'nn fer, nou pa rod sanz lepase, sa moumin la, li kontign al delavan, li kontign rant dan enn positive attitude, li kontign fer seki ena pou fer pou li gagn leplezir d'Allah subhanahu wa ta'ala. Dimoun la ti panse ki so obzektif se ki li gagn sa biznes la. Dimoun la ti panse ki so lobzektif se ki li gagn sa degre la, li gagn sa travay la. Alor ki so lobzektif sete ot. Lobzektif kan li'nn pas dan sa prosesis la, kan li'nn pas dan sa prosede la, ki sete lobzektif pou li? Sete leplezir d'Allah subhanahu wa ta'ala. Si sa dimoun la inn gagn leplezir d'Allah subhanahu wa ta'ala, si Allah subhanahu wa ta'ala inn kontan li pou sa aksion ki li finn fer la, li finn gagn tou, li pa'nn perdi nanye. Li finn gagn tou seki bizin gagne e Allah subhanahu wa ta'ala pou rekonpans li de la meilleure façon. Donk, enn fason pou nou, nou devwar, enn fason pou nou, si nou fer enn summary de sa hadis la, donk al-mu'minul qawi, ki nou prefer, enn moumin ki for ouswa enn moumin ki so iman pe bese, enn moumin ki pe afebli? Ki nou swazir? Toultan nou bizin swazir al-mu'minul qawi, selwi ki so iman for. Me selman si inn arive ki nou iman bese, si arive bann moman ki nou iman pe afebli, kone ladan ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir nou ena khayr, parski pa perdi, pa perdi lespwar ki nou kapav fer sa iman la ogmante pou vinn dan sa premie kategori la. E kan nou ena enn proze, kan nou ena pou met enn proze, premie zafer, nou ena enn rezolision, enn determinasion ki for. Deziem zafer, nou sers led Allah subhanahu wa ta'ala. E trwaziem zafer, nou met tou seki ena dan nou, nou donn tou zefor. E si inn arive ki nou pa'nn gagn seki nou ti pe rode, wa in asabaka shay'un fala taqul law. Pa dir si, me dir qaddarullah, seki Allah subhanahu wa ta'ala inn deside, samem ki pou arive, seki Allah subhanahu wa ta'ala anvi, se samem ki pou arive. Parski si nou met sa si la, mintnan nou les shaytan rant dan nou latet. Nou les shaytan fer so travay ki li fer nou viv dan lepase e, kouma dir, repans bann zafer ki nou ti panse nou ti kapav fer otreman, alor ki Allah subhanahu wa ta'ala inn dekret sa pou nou. Donk nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li met konpreansion dan mwa mem e dan zot, pou nou fer bann kiksoz ki fer toultan Allah subhanahu wa ta'ala plezir. Nou fer bann aksion ki pou ranforsi nou iman. Nou deles bann aksion ki pou afebli nou iman. E toultan kan nou rant dan enn proze, dan tou seki nou ena pou fer, premie zafer, determinasion, deziem zafer, sers led d'Allah subhanahu wa ta'ala, e trwaziem zafer, nou met nou hard work e nou pans de la meilleure façon. E si inn arive ki nou pa'nn gagn kiksoz la, qaddarullah, Allah subhanahu wa ta'ala inn desid pou sa. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقم الصلاة.